Kopi akam si klem long? Pi akam, ya. Pi akam. Yo, la bali terek ponji pu. Bali pini. Lo, tiga lo. Pini kena hok dapte. Dapte. Oh, ba. Konat long lake thok dam ke. Oh, puri ha. Tono ko ladak bikok hate ong. Alomso. Mela. Neli nangliphan nanghumri abang ke kedamtang nanglitum dak Solom Khonengleng a-channel along hedi. Nangliphan adong alun kelun. Laso aphuthak kopi aphansi nangli kipu damlo labangso alun. Thang adong alun kelun damret. Neli alamthe bujiji det. Lasi neliphan paklardak tha pusi neli labangso neli channel pen nangkarju. Ba Karbi Anglong arat atum ta ketheklong pen labangso video kopi aphansi labangso thang adong alun kelun neli kapaklarji aphansi ning hang. Lasi nanglisi kethek apot nangli puthot labangso alun paklar thu tha pu. Thang adong alun puke mane lahelo he. Noi tum Karbi Anglong ke lapu le he jo. Karbi Anglong ke non keche kebe aso atum do. Oh. Anke ahok aphang adong ke hedi. Osomar kenep kak kak dar aphang adong dale phang adong kali. Chinilo bo. Osomar kenep kak kak dar aphang adong dale phang adong kali. Phang adong puke kote angton ta itum Karbi tribal aphan eke phangno dakji pu atum an ke lake phang adong puli pu data heno nelo. Oh, laso aphansi nangli Laso aphansi jong da. Osomar kenep kak kak aphang adong dale phang adong kali lake. Chini koi nai. Ta nangli phang adong alun pun arju le lake. Ene ke alun le ekdam pu ta kali he. Seta nangli arju tangte apot. Nangthan athepi ke dalo. Dalo te salam. Hei. Neli alamthe chinine, lasi lun ikji ma laso alun ta? Neli ke tengne thue la lun binong ta le la. Bang atum nang-en un ta kopi tong matha tong la lun bom ahut na. Nangke-en un lok de la bang isi ni. Seta ning arlo kamatha ke, de halaso ahut ke kaphere kathere kadokok te ma jo. Seta laso kaphere there ke fry kilo non puta fry pe non puta dola. Arnisi an hala dak lang-ok kejor lok pone pone Diphu alom ni ke bang chithu lulat pu ke ende. Lagi lagi mek theklor phang adong le mati. Na lun ni lapu ho. Pirthe do-okche kamram, do-otang ho phang kedo. Ajak ve asai le ke-ong, sai lo hai he pabeng jong. Pulo he. Gala sopor hote lason pulote te kedam kejut ano ke, ladak PR VR along ta phere meme la mati, os kom rom mati di. Inivet bahini vet jirlo pherlo kedam kadokave ta non ke ali kadokave seta non ke inivet kedam ke os kom rom bino. Laso apor ahut neli ama sor ta nangpulo, example alam dei. Ne milo nangjudun kong, do-otang ho phang kedong, osang man bardun riting krong, pirthe do-okche kamrong, do-otang ho phang kedong pujo. Nangli batai si bak laso lun tok pame pen audio along lun dam ikji ma? Neli thekthe, neli acheng ajat bunde bonai, tapi ton thekthe neli ke. Audio along ke bang si bonai ikpo. Kalang. Nangli labangso lun, lun ikji ma nangli la studio along nangli paklang ikji laso nangli ning hang do ma ante? Ning kehang, kehang lo bang asar along the daksi mekso theng ke yak lele dalo ti nangli. Ta nangli akemang ke do ma? Kemang ke dolo lapu, lahai lun jirjir jar bonai te choi ma lapu alun ne bonai thik sar sita. Hala hai cheng apongsi pen bai tonji bang ke mo pen pola lo, amekso ke thek, kingjak lele dalo. Nangli bang ke ahokpet abangso phang adong lun ke Karbi akhei atum aphan bang akhei kelang rop, kelang selet, kepathi, lason do kedam keju ok chekong rom, lasi phang adong pu nangli pudam. Kala, lake, neli dale ke phoji kailo. Hithi borwa kedam atum an, ajo pherlo kedam atum an. Latum ahem pen bar tanglo pulo tangte no lama din akai ke Anerlo emik thek-et neke kepasung kepaboi ente ajo tovar akhat amang. Di, kedam kangting kevang kangting ahut kopi koson tong plangji ne. Lasi apiso aso atum ta ahok lo ok sikom dun rom. Eji lake neli kedam abang ta ok sikom rom po, la apiso aso atum ta ok sikom romji. Laso alam si pudam neli ke ahok ta ke phang adong. Oi, phang adong to binong jo, phang adong jo pu kali. Osomar na ka phang adong aphan neli kejong dam kali. Lalo he. Choro lo neli channel pen nangliphan nangkarju. Nangli klardak alam nangthan apot. Lasi Karbi arat atum ta ako pachini thu le thon nang. Kardom.